بالله الذي قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم إليه إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليؤمن الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. الآية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahwa nilai kemuliaan bukanlah bagi sesiapa yang paling tua umurnya. Manusia yang paling mulia bukanlah sesiapa yang paling tinggi jabatannya. Akan tetapi manusia yang paling mulia adalah sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang paling mulia adalah manusia yang paling bertakwa di antara kalian. Maka dari itu, pada kesempatan kali ini khatib mengajak kepada jamaah sekalian, marilah kita sama-sama tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Moga-moga kita semua digolongkan sebagai orang-orang yang bertakwa. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebelum kepada khutbah, ada beberapa hal yang akan khatib sampaikan. Daripada mimbar ini, khatib masih lagi boleh melihat beberapa di kalangan jamaah yang masih disibukkan dengan perbualan, disibukkan dengan device yang mereka pegang, dan masih berdiam diri di luar masjid. Ketahuilah wahai jemaah, khutbah Jumat ini adalah ibadah yang disyariatkan dalam tempoh 1 minggu sekali. Di dalamnya dibacakan pesan-pesan yang menjadi petunjuk dalam kehidupan kita. Maka dari itu dengarkan khutbah dengan penuh perhatian, simpankan, off-kan, silentkan device kita, dengarkan khutbah dengan penuh perhatian. Moga-moga kita semua digolongkan sebagai orang yang mendapatkan hidayah daripada Allah, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala gambarkan dalam Al-Qur'an, "Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah." Yaitu orang-orang yang mendengarkan nasihat kemudian mengikuti kepada nasihat tersebut. Ulaika alladzina hadahumullah, merekalah yang mendapatkan hidayah daripada Allah. Wa ulaika humul muhtadun wa ulaika humul albab, dan merekalah orang yang berakal. Jamaah rahimakumullah wa azzakumullah. Pada kesempatan kali ini khatib akan membawakan satu khutbah yang bertajuk Dilema hutang, lunaskan atau lepas tangan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, laporan keluaran dalam negara Kasar KDNK pada Desember 2024 menjelaskan jumlah hutang isi rumah telah mencapai Rp1.63 triliun bersamaan dengan 84.2%. Kadar hutang yang tinggi bagi satu-satu di seluruh ini terjadi sudah pasti dengan tujuan yang berbeza. Ada yang berhutang karena ingin mendapatkan tempat berteduh yang selesa. Ada yang berhutang karena perlu kendaraan bagi memudahkan pergerakan mencari nafkah. Demikian juga ada yang berhutang untuk mengejar kemegahan dunia dengan tayangan produk mewah lagi berjamaah. Hakikatnya, berhutang demi kelangsungan hidup adalah satu keniscayaan dan sesuatu yang dibolehkan dalam Islam. Namun, janganlah sampai berhutang semata-mata demi mengejar gaya hidup yang megah, namun realitanya resah di jiwa. Hal ini kerana hutang itu ialah satu tanggung jawab yang berat di sisi Islam.
sehingga dan mereka yang berhutang dianjurkan untuk mencatatkan hutang tersebut sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 282 yang khatib baca di awal firman. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bi'ainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil 'adl wa la ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub wal yu'min alladhi 'alayhi al-haqq wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu syai'an. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu menjalankan sesuatu urusan dengan hutang piutang yang diberi tempo hingga ke suatu masa yang tertentu, maka hendaklah kamu menulis hutang dan masa bayarannya. Itu dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan adil, dan janganlah seseorang penulis enggan menulis bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mengajarkannya. Oleh itu hendaklah ia menulis dan hendaklah ia yang berhutang itu merencanakan isi surat hutang itu dengan jelas, dan hendaklah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah ia mengurangkan sesuatu pun dari hutangnya. Jemaah Jumat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, mutakhir ini paparan-paparan di media sosial sering membicarakan perihal kejelasan individu dalam membayar hutang mereka. Senarionya akan sekerja yang dahulu teman suka dan duka kini mulai bermasam muka. Jiran tetangga yang dahulunya teman mesra kini bersindir-sindiran sambil membuka tepung di dada. Begitu juga adik-adik yang dahulunya sering bertanya kabar meluahkan asa, namun kini tidak bertemu sapa berbulan-bulan lamanya. Persoalannya, mengapa semua ini terjadi? Jawabannya, karena kejelasan individu tersebut dalam membayar hutang yang merupakan amanah besar ke atas dirinya. Justru itu, sadarlah wahai jiwa yang terbelenggu hutang, bahwa amalan melepas tangan dalam membayar hutang bukan sahaja memberi kesan negatif dalam hubungan kita di dunia, bahkan mendapat ancaman yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, khususnya bagi mereka yang cuai, culas, bagi lekat dalam membayar hutang mereka. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud ruh orang yang beriman itu tergantung ditanggungkan hisab amalnya disebabkan hutang sehingga dibayarkan untuknya hutang tersebut. Hadis riwayat Tirmidzi. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap perbuatan yang lahir daripada kita pasti akan diiringi dengan sebuah tanggung jawab. Tamsilnya, jika berkata akan sesuatu, pastinya ia benar belakang. Jika menulis suatu bicara, pastikan ia penuh dengan rasa. Dan jika berbuat janji, pastikan ia ditunai. Akhirnya, demikianlah juga halnya dengan persoalan hutang. Jika berhutang dengan sesiapa sahaja, sama akan sekerja atau jiran tetangga, pastikan akhirnya diluaskan tanpa bayar banyak alas bicara maupun tangguhan demi tangguhan tanpa nafkah. Perbuatan tertangguh dalam membayar hutang sedangkan ia berkemampuan merupakan satu kezaliman di sisi agama Islam. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, "Matlaqul ghani dhulmun", yang bermaksud penangguh pembayaran hutang bagi orang yang mampu ialah satu kezaliman. Hadis riwayat Bukhari. Jemaah Jumat rahimahumullah azza wa jalla, ingatlah bahawa berhutang bukan satu kemestian, bahkan hanyalah bersifat pilihan sahaja. Kehidupan tanpa berhutang merupakan kehidupan yang didambakan oleh semua insan, kerana ia mampu membawa kepada ketenangan dalam hubungan. Justru menyimpul khutbah pada hari yang mulia ini, khatib akan menyampaikan usaha berikut. Pertama, berhutang sesuatu yang diharuskan di sisi Islam. Berhutang merupakan sesuatu yang diharuskan di sisi Islam, namun haruslah ia dengan sesuai ketentuan kelangsungan hidup dan bukanlah sekedar memperolehkan kesenangan dunia. Kedua, hutang adalah amanah, maka jangan pula culas dalam menunaikan amanah kerana kesannya akan membuat jiwa kita beranak. Ketiga, jika berhutang maka bayarlah dengan segera. Sifat suka bertanggung dalam melunaskannya merupakan satu kezaliman dalam agama. Oleh yang demikian, sekali lagi khatib berpesan agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hal hutang piutang.
Di dalamnya tergantung nilai amanah sebagai seorang yang beragama. Padanya juga tergantung ancaman yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang sering mengabaikan peringatan. Inilah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nisa ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan gunakan harta sesama kamu, dan janganlah dengan jalan yang salah, dengan tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Dan janganlah kamu membunuh-bunuhan sesama sendiri. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengasihi kamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Fa ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim amarakum bis-salati wat-taslimi 'ala an-nabiyyil karim. Wa qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabi Mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmah wal barakah wal hidayah was salamah was sakinah was sihah ad-daimah ala malikina tawalli yang maha mulia Sri Baginda Baginda yang bertuan wa kadzalika ala fakharat ra'isul a'la tuan terutama yang tertua di negeri Sabah. Waj'alillahumma hadhil baldah wa sa'ir biladil muslimina aminatan mutma'innah innaka ra'ufur rahim. Allahumma irfa'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassah wa bil biladil muslimina 'ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Tuhan kami, selamatkanlah saudara kami yang dizalimi di bumi barakah Palestina. Kasihani dan limpahkanlah rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat yang keji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan infak pada jalan yang Allah ridhai.
sesungguhnya hanya kepada tujuan ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.